itulah kolak tu. Oh ya Allah, Yuk. Tai burung, Yuk. Tai madak, Yuk. Tai, oh. Pinggir, tegak, cuba tegak. Ah, kan? Apa dak? Ai, ngolai kakak ini. Madak katik deh burung situ. Waduh, ini leket lah, dak cak lagi ada dulu. Ai, ai ngolai nian kakak ini, laju tegak aku. Eh, ada sih yang mau dibohong. Iya, nak balik, jam berapa ini? Aduh, dah rame nian pulo itu. Cak mano ini? Kaki aku lah pegel. Nah, sudahlah. Kalu cak itu musuh nyupir aku pacak duduk, capek nian aku model nak ini caro. Nah, entak lah. Yuk, ayo, yuk, yuk, ayo, duduk yuk. Eh. Boleh, Dek, makasih, jadi lah. Duduk, duduk. Yuk, yuk. Pegel, pegel, yuk. Lah belagak, belagak. Duduklah, yuk. Jangan. Panas hari mak ini. Gek nambah tinggi, yuk. Tegak-tegak terus. Duduk, dak apa-apa. Duduklah, duduklah, yuk. Iyo.